Witam вас bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję za możliwość przedstawienia swoich kart roboty. Ja nazywam się Anna Kneba i jem szkolną języka kasiewścigłe w Szkole Spodlecznej w Pózdrowie. Chcę wam dzisiaj przedstawić swoje karty roboty, ja ci je zrobię razem z Tostą na potrzebę mojego programu nauczania dla klas 1-6 Szkoły Spodlecznej. Moja wanoga z kasiebizną. Karty te, program ten jest stworzony jakiś czas temu i potem postanowię zrobić taką kartę roboty, a z nią liczba bardzo sparłączoną z ciekawymi placami w naszej szkole. Kiedy my to tworzyli, nie było iść nauczania zdalnego i trzeba było to z nią kartę przerobić. I myślę, że wiele z was też tak robi na potrzebę swoich liczb. Wedle tego, co było w chudze napisane, dzieci miały iść na wanoga po szkole, ze szkolnym, żeby dowiedzieć się, co takiego ciekawego mogą tam znaleźć. No muszę to teraz z tym nauczaniem zdalnym przerobić i postanowię to nagrać i zrobić im taką wirtualną spacerę. Nie chudzy i nie prostcy, można to zrobić tak, żeby nagrać to na mobilka. Tak i je to zrobię. Można też inaczej to zrobić, tak żeby to was żało jak w Google Maps, ale z tym jakoś więcej ibru. Bo program to nie jest problem ściągnąć sobie z internetu, ale problemem jest to, że trzeba mieć sprzęt, który robi dobre zdjęcia i one wyrzucać jak łyby poklony. Tak tej zapraszam was teraz na moja wanoga po szkole. Witam was bardzo serdecznie na liczbach języka kasiewścigłe. Dzisiaj chcę wam opowiedzieć, co takiego może ta znaleźć ciekawego w naszej szkole. Żeby to zrobić, muszę z wama iść na wanoga po naszej szkole spodlecznej w Pózdrowie. Terysku jesteśmy na takim wielkim chłelu nachternym, a poza tam sobie bawiec, łebcias, przerw, midze, wajma liczboma. Tiłe mamy ta klasa pierwszu. Łebeć ta. W całej szkole wiszą taci łebryze. To są łedimci naszego patrona szkoły, księdza Bernarda Sachte. Tiłe wabodze tam ile klasa trzecą. Klasa drugą. A w tej sale łycią są starsi dziece z klasy szósty. Jak my sobie wejdziemy do westrzódka, to łebecimy, że w tej klasie stoją ływci, stółci, jetyś komputer, na którym szkolny robi swoja robota, ale mamy też tyfle, na których wabodze ta pisele, albo też czasa sobie malowele, a tiłe każdy my swoja poleca, na którym może ustawić swoje szkolne przybóry. Możemy sobie z tej klasy wyjść i iść dalej. Zajdziemy sobie do ruchnowej sale. Co to takiego je? Zaryskowoma łepłewim. Żeby tam wejść, trzeba pokonać taci dłudzi trapę. Ruchnowa sala. W ruchnowej sale bądź tam ustawić swoje buty, swoje myce, swoje rękawice. Każdy też z was dostanie taką poleca, na której bodze mógł to ustawić. Możemy iść dalej.
My sobie zruchnowi salę widzimy, tej łebecimy taci dwudzi korytarz. Na westrzutku tego korytarza bardzo tam jele sala szkolnych, sekretariat, dyrektora, situse, ale też klasa dla dzieci starszych. Do pierwszej sali możemy zajść siłę, to jest pokój szkolnych. My taci specjalny kład, którynele znają, szkolny nasze szkoły. Jak my sobie go otworzymy, tej łebecimy, taką sala, wterny szkolny, między łódźboma, mogę sobie pogadać, mogę sobie łeb pociąć, ale też wypić kawka. Możemy to zamknąć. Tyłe jest ta klasa dla dzieci starszych, a tyłe mamy situse. Co to taciego je? Situs to jest ubikacja. Tyłe mamy dla knepów, tyłe dla szkolnych, a tyłe dla dzeusów. Jak my sobie łeb kręcimy, tej łebecimy, dwiże, na których pisze dyrektor szkoły i sekretariat. Możemy sobie do niego zazdrzec. Dobry dzień. Tyłe mamy własna Bożenka, która jest naszą sekretarką. Łebeć ta, a tyłe też mamy ładim naszego księdza Bernarda Sechtę. Tak, to wszystko tyłe was Żydowo zdrzeni. Możemy sobie tak dwiże kusk zamknąć. Teraz możemy zejść sobie po trapach w dół. Łebeć tam mamy tyłe w naszej szkole wiele trapów. Nalezymy się za tej wiódnicy. Judnica to jest taci pomieścieni, w jacim wawodze ta jedle pełni, ale też bodze ta głetowele na języku kasiepścim różne smaczne jestku. Możemy sobie dali zajść do waj kuchni. W kuchni też wawodze ta sobie robiele różne rzeczy. Łebeć ta tiłe mume nasie cieściurci, własna Danka i własna Wiesia, którnewoma mogą przygotować smaczny pełni. Do uzdrzeni. Idziemy dalej. Jak matiłe sobie widzimy, w tej postępnym pomieścieniu bodze biblioteka. W bibliotece wądze tam łegle sobie wypożyczać waj krzuści, te, które z tych terny są obowiązkowi i te ja ci bodną słowa ma widziałe. Łebeć tam, tu taką piękną słowę przygotowany. Nie będziemy do wystrzódka zazdrzele. Idziemy dalej. Na końcu nasi szkoły może ta nalez sala gimnastyczna. Na tej sale na liczbach turnówci wabądze tak grele w bala, skukle, ale też
Bozo ta kibicowele wajim drechum i dreśkum. Na tym nasia wanoga sodzysy kuńci do uzdrzeni. O bezdrzeniu tego filmu, tak na dobrą sprawę, mamy pół roboty już zrobione. Musimy co ma płegdać o tym, co tam było, co ciekawe widziałe, co im się podobało. Teraz musimy przejść do drugiej ciostki. Mam przygotowany kurtę robotę i zaraz wam piłę płekerza. Pewno waje teraz widzę ta. Pierwsi ćwiczeń polegają na tym, że szkołownice wybirają to, co my wspólnie do pokazani na tym filmie. Ćwiczenku drugim dzieci mają dobrze przezrzeć co, łedinkom ja ci piłę widzą. Łepłe wiedzieć, co na nich je, wiele tego je, jaci są farby, mogą sobie przebeciec, istnici i znapłewnici, mogą też sobie przebeciec płemieścienia, jaci poznałe łebcia zwano ci. Zaznaczą, że je to kurta robotę dla klasy pierwsi, tak tej pisenkiem bodze kusk wiący ibru i te dzece, iż na zaczątku swojej liczby nie rozumieją dokładnie pisać, tak tej w drugim zadaniem możemy ze co ma powtarzać płezwę, ja ci płeznele. Łycią sam coś zwrotu, to je gimnastyczna sala, to je jednica, to je dyrektor, to je situs, to je klasa, to je równowu sala, to je izba szkolnych, to je kuchnia. Te kurty, które są w tym pierwszym zadaniu, może to też bezwskać jako grę pamiącową. Wystarczy leje 2 razy płekserować i dzieci mogą razem z familią sobie w taką grę zagrać. W trzecim ćwiczenku dzieci mają płekreśleć skrytką zwrot, jaci chcą płekturzyć na głos. Piłę dajemy dzieciom wybór z płebłeda, co chcą zrobić. Mogą sobie wziąć skrytkę taką, jaką chcą. Mogą płekreśleć zwrot taci, jaci chcą. I mogą też na głos płekturzyć. Na końcu naszej roboty przygotowa jem taci ćwiczeń na platformie Learning Apps. To je powtórzenie tego wszystkiego, co dzieci łebcia z dniowi liczbę sam dowiedziałe, czego może ciekawiłe, co ciekawiłe im wpadło do głowy i teraz ktoś chce wam to pokazać. To wezrze tak, je to wykreslanka, dzieci uciuszczą przez to wzrok pływo, tej myślę, że to będzie dla nich taci atrakcyjny. Gimnastyczną salę i tej szukają sobie nawet razem ze szkolnym wyrazy, jak łene dzysy płeznęły. Judnica, jedno je mów. Jo wysiopune. Kuchnia, otiłe je kuchnią. Myślę, że tym małym dzieckom taka liczba przygotowana na 45 minut starczy i będą mogły się na tej liczbie dobrze bawić i coś co ciekawego nauczyć. Mam nadzieję, że szkolne języka kasiepścigłe, które dysy będą webzerele, te nasze webinaria kasiepści, fejn będą mogły wezwyskać ta liczba, jaką jedzysy wama przedstawia. Myślę, że taka liczba tym małym dzieckom wystarczy, że łebciarz tego 45 minut będą mogli się fajnie bawić i wezwyskać jak na wiocy
tej nasi łyćbę. Mum nydzeja, že to, co dzysy woma przedstawia, wądze tam łegle fejn wezweskac na swoich łyćbach, języka kasie pścigłe, żegnam so dzysy z woma, doły zdrzeni,